нҳи июли соли дуас дар ӯзбекистон интихоботи наву пеш аз муҳлати президентӣ доир мешавад ба ҳайси номзад ба мақоми президентии ӯзбекистон ин чор номзад роҳ дода шуданд шавқат мирзиёев раисҷумҳури кунунӣ номзад аз ҳизби либерал демократ ва ҳизби миллии тиқланиш абдушукур рамзаев олими кишоварз раҳбар ва номзади ҳизби экологии ӯзбекистон улуғбек иноятов собиқ вазири маорифи ӯзбекистон раҳбар ва номзади ҳизби халқии демократӣ ки дар замони президенти ислом каримов ҳизби ҳоким буд ва ҳоло дар байни асҳоби дигари расмии ӯзбекистон дар ҳошия қарор дорад роҳбахон маҳмудова муовини аввали раиси додгоҳи олии ӯзбекистон ва номзад аз ҳизби адолат интихоботи пеш аз мулат дар ӯзбекистон در پای قبول تر نوی قانون اساسی اعلان شد تحریر نوی قانون اساسی یک دوره پریزیدنتی از 5 تا هفت سال برد در پی به اجرا در آمدن قانون اساسی نو همه دوره قبلی ریاست پریزیدنت کنونی شفقت میرزیایف که در انتخابات های سال 2016 و 2020 غالب آمده بود بیکار شدند و او حق پیشبری نامزدیش برای بوس دو دوره هفت ساله پریزیدنتی به دست آورد میرزایف با این ترتیب می تا سال 2037 یعنی تا رسیدن به سن 80 در مقام بماند اگر تا اون وقت یگان اتفاق دیگر رخ ندید یا باز دیگر بوره تغییر دادن قانون اساسی زمان رئاستش را باز تمدید نکند یگانه نامزد برای مردم آشنا در بین همه چهار نامزد ثبت نام شده البته میرزایف است که اینک هفت سال باز به روزبکستان رهبری میکند میرزایف 66 سال دارد او سال 1957 дар ноҳияи зомини вилояти ҷизах дар хонаводаи муҳоҷирон аз деҳаи яхтани ноҳияи ғончи воқеӣ дар шимоли тоҷикистон дида ба ҷавон кушодааст мирзоев дар замони раёсати ислом каримов ки диктатори азама берами осиёи марказӣ ба шумор мерафт солҳои зиёде сарвазир буд ӯ баъди каримов ба мақоми президентӣ расид вале ба фарқ аз каримов роҳи ислоҳотро пеш гирифт бисёре аз қонунҳои таъхибгаронаи даврони каримовро бекор ё сабуктар карда садо маъбуси сиёсиву мазҳабиро аз зиндонҳо ҷавоб дод ва барои мардум имкон дод ки дар як фазои озодтар бидуни тарсу таъқиб нафас бикашанд дар айни замон мирзиёев назоратро аз болои корҳои ниҳодҳои амниятиву қудратӣ ва муборизаро бо коррупсия дар байни мансабдорон шадидтар кард мирзиёевро барои ислоҳоти анҷом додааш در بچوف اوسیو مرکزی نام میبرند ولی تصمیم بارای تغییر قانون اساسی تمدید کردن زمان رئیساتش حتی به بسیاری از طرفداران خود او خوش نامد که میگویند میرزیوف با این عمل همسان دیگر حکمان خودکومه در پانوی شوروی سابق می شود. اکثر کل ناظران امور معتقدند که انتخابات پیش از ملت نیست با پیروزی مطلق میرزیایف بر چند رقیب برای جامعه نوش نوست نامزدهای اپوزیسیونی به انتخابات پرزیدنتی ازبکستان رو داده و این سه رقیب رویفته با قیده تحلیلگران تن و نقش نمایشی را اجرا میکنند تا که انتخابات را در چشم جهانیان گویا دموکراتی و گویا الترناتیوی و پر رقابت جلوه بدهند